Ayɣer i lejruḥ-iw terɛa? Deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarka. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa. Di ddunit-agi m leɣrur. Am win ma ɛerqen iselyan. Anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka. Tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa. Ugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura. Ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa. Tewwim taḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa. Anef ad yesserwet umcum. Ad ifares kan taḍsa. Skud mazal tagnit tdum. Skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa. Deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i s-ddreɣ yettwarka. Seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Lameɛna uqbel ad truḥeḍ ɣer Fransa, ur yeẓri ara dinni telliḍ kemmini. Tumneḍ s wannect-a? Ur yessin ara, armi d asmi ula d netta i s-d-ḥkiɣ tudert-iw. Iqqim kra n wussan kan, yeffeɣ-iyi-d dɣa s udossier-agi. Awah, ur cukkeɣ ara par hasard kan akka i n-iruḥ. Da ẓriɣ. Ihi ayɣer mi yeṭṭef adossier? Ayɣer t-yeṭṭef yugi ad am-t-id-yefk? Ur tessineḍ ara Ḥakim a Tanina. Lḥaṣun teẓriḍ d acu am-d-iniɣ. Ɣur-m ad texsi teftilt usirem-inem. Akken teɣleq ass-agi fell-am, azekka ad telli. Ncallah. Ncallah. Kahina! Kahina! Ɣiḍ anwa akka? Keččini. Nekk i m-d-isawel. Yaxi ça va cwiya? Ça va, i keččini? Lḥemdullah ya Ṛebbi. Fkiɣ-am nuṭun n tilifun, ad ttraǧuɣ ad tsawleḍ, ur tsawleḍ ara. Ayɣer? Ur sɛiɣ ara les unités. Ah, maɛlic, maɛlic. Tikkelt d kemm ara t-id-yefken. Ma yella tugiḍ, amek ad tfehmeḍ? Ad k-t-id-muddeɣ. Axi. Allez. Kkes-as kan lkod-agi. Ah, ttuɣ. Ax. Cfiɣ ara mliḥ. Smekti-d. 54 neɣ 45? Ah, d uṭṭun-im wagi. Ha-t-an. Ah, akka tura nemsefham. Ini-d, sani ad truḥeḍ? Ad tedduɣ s axxam. Tebɣiḍ ad kem-sleḥqeɣ nekkini? Ala, xaṭi. Ulac uɣilif, normal. Ah, xaṭi, xaṭi, maɛlic, ad ruḥeɣ à pied. Ih, akka. Ruḥ di laman. Ah, Kahina, ma m-ssawleɣ, rfed-iyi-d, yaxi. Ṣafi. Aha, xaṭi, ur tetteɣ ara. Ini-yi-d, zeɛma nesɛa asirem ad yeḥlu Nabil? Ncallah. Ncallah ad yeḥlu. Ur ttqelliq ara iman-im. Ad d-uɣaleɣ ɣer warrac-nni d wayen bɣan ad xedmen. Ur fhimeɣ ara ayɣer teggummaḍ ad tqebleḍ. Ha-t-an ad am-d-ɛawdeɣ, ad am-t-id-alseɣ. Alukan i d-usan uqbel mi ara ten-id-yefk Kamal. C'est dommage. Yerna teẓriḍ belli aql-aɣ di tallit nettwaḥreṣ. Ilaq ara nerǧu. I meɛna, Kamal d acu, mačči d aɣbel. Ameddakel-ik yerna d acrik-ik. Tallit d ṣṣeḥ tḥerṣ-aɣ-d. Zemren ad kemmlen ajmaɛ xas ad nruḥ nekkni. D tidet ad s-terdi Kamal umbeɛd ma d-nas. Yah. Meḥsub ma d agla nruḥ, atan nesɛa iṣurdiyen. Ḥader ad tettuḍ. Msakit ara heddren fell-i, ǧeɛlen d nekkini d mɛellem n ccarika. I tella lḥaǧa gummaɣ ad tt-fehmeɣ. Amek d almi i sen-id-tusa tikti-agi ad d-jemɛen iṣurdiyen? Mara ma annect-nni ilaq ad sen-nini tanemmirt imi xemmen fell-aneɣ. Yerna ccarika-agi, ẓran-tt meẓẓiyet, yerna mačči weḥd-k, rnu-yas ixeddim taggara-agi tenqes mliḥ, ur tettu ara daɣen idrimen i ilaqen i l'opération-agi n Nabil. Xilla! Akka, ih. D tidet. D tidet. Ahat izmer lḥal ula d nutni d acu dagi xemmen. D acu, ilaq daɣen tikat amdan. Ilaq ara ad izdew ɣef lehhu n yemdanen. Wac ad yuɣal diri-t. Acu k-yerran diri-k? Ayɣer? Yaxi mačči d kečč i sen-yessutren ad xemmen akkagi, nutni i yebɣan. A tameṭṭut, a tameṭṭut, ad yexzu Rebbi cciṭan-a. Idrimen yaxi newwi-ten-id, dayen. Tura d acu i d-mazal? Mazal kan ad nsirfeg s Nabil. U ad as-nedɛu i Sidi Rebbi ad yeḥlu. D aya, nnig n wannect-agi-nni akk ulac acu yellan. Ncallah, ya Rebbi di leɛnaya-k, ncallah. Meɛna wellah ar ugadeɣ, ur ihenna ara wul-iw. Ah, temɣer tleḥḥuḍ a wi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛeddi triḥeḍ, ɛeddi. D beḍḍa amdan. Ini-d kan. Ayɣer yugi win ad s-jemɛen idrimen? Yella win yufan lxir yugi. Yettaɣ lḥal yejmeɛ-d déjà. Rnu tagnit teḥṛes, u Nabil, yal lweqt ara iɛeddin yettzad deg-s lehlak. Tenniḍ-iyi-d yerḍel-d idrimen. Ini-asen ad sen-jemɛen, après mi d-yuɣal ad sen-t-fken. Awa, yugi. Rnu ur tessineḍ ara keččini taɣennant n Dda Mennad. Di taɣawsa n yedrimen, leḥḥun ttuɣalen. Akken i k-yeqqar yiwen usefru. Ah, ya ddunit, ah, ya ddunit, am ta. Nnger-ik. Amek ihi? Asefru-nni n ddunit. Aha. Yeqqar-as: "A ddunit ma d kemm aya, annect telhiḍ ay diri-kem. Mi tewweḍ tgecrirt ɣer lqaɛ, ad s-tessuḍ anda akken i terkem. A ddunit ma d kemm aya, tessewḥaceḍ ttagadeɣ-kem." Tiɣratin a tilawin. Asefru-yaḍ a winna. Ḥfeḍ isefra, ḥfeḍ. D-nawi tezlit? Aha. Meɛna tewwḍeḍ afus, ha? Tɣenniḍ, ɛendalat, ɛendalat, ingezzaɣen ul-iw, i wiḍ fkan-as, ɛadem-nni temẓi-w. Ɛendalat, ɛendalat, ḥudreɣ-tt am ul-iw, i wiḍ fkan-as, ɛadem-nni temẓi-w. Paparapapa, tatarantanararara, tataranararara, afus! Am akken i k-d-nniɣ seg llina, win akken imi qqaren Ɛebdu Silan, ad yili Burban i Ḥakim Ɣili. Yella d acu tufam ar ɣur-s, neɣ di la villa? Nufa ar ɣur-s tameẓyant i yetteḥdar la drogue, ma d aportable-nni yettwaɣebba, ahat yewwi-t win akken i t-yenɣan. Xas yemmut, ad d-nini yesɛa zzher. Lukan mačči d lǧiran i d-yeslan i rrṣaṣ, sawlen-aɣ-d, ad t-id-in ara yeqqim alamma ifuḥ. Nessaram s later ad d-yeǧǧ, neɣ ad d-yeǧǧ wagi, d netta i ɣ-yessawḍen ar ɣur-s. Ayen wagi neɣ tagi? Yenna-yawen-d yiwen n lǧar, ɛni d tameṭṭut i d-yeffɣen syin? Yenna-d beddeɣ, walaɣ ara mliḥ, d ṭṭlam. Ad nerǧu ad nadi d uḥettec, amar ad ɣ-d-iban kra. Anda akka iruḥ leɛqel-im a lalla? Ulac. Aql-i kan da. Wellah ar d-mmektaɣ nanna Nasima, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Am ayen akka segmi temmut ad as-tiniḍ iḍelli kan. Twalaḍ amek i ttzerrifen iseggasen? D tidet. Iseggasen uɣalen d ussan. Meqqar nettat tezha, twala, tḥewwes, teffeɣ. Maca am Dda Ziri meskin iwumi d-ggran ussan iberkanen. Ih, wagi d lmektub n Rebbi sebḥanu. Llan di tkeṛṛust. Nettat temmut, netta yeqqim-d ɣef ukersi meskin. Acḥal n tikwal i bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k a Kamal, meɛna ttkukruɣ. Ɣef acu? D lxir, ncallah. Dda Ziri irḍel-ak 900 melyun. U tgam tawriqt gar-awen. Ayɣer di leɛmer i d-tegreḍ awal ɣef annect-agi? Amek i teẓriḍ annect-a? D nanna Nasima i d-yennan ass-nni beddat ideg k-ten-yerḍel. Acu kem-iṭṭfen ar ass-a i wakken ad k-d-hedreɣ ɣef annect-agi? Dayen, d awal ur d-newwi ara wayeḍ. Yerna nekk ttɣileɣ terriḍ-as-ten. Tettɣileḍ kan. Bien sûr, rriɣ-as-ten. Melmi? Melmi? Daɣen ad rnuɣ ad kem-sḥeḍreɣ daɣen. Acu-t lehdur-agi? Dayen, dayen, imi tewwḍeḍ ɣer leɛyaḍ, win yekkren axir, axaṭer lukan ad qqimeɣ dagi alamma nuɣal nennaɣ. Azul a Kahina. Azul, ça va? Ça va, lḥemdullah, kemmini labas? Ça va. Ça fait plaisir. Sliɣ-as, nnan-as ad d-awin Nabil. D ṣṣeḥ, akka i d-tenna nanna Wrida. Ad t-icfu Rebbi meskin, aqcic lɛali. Ncallah. D ṣṣeḥ, yetturebba. Tella yiwet n tɣawsa bɣiɣ ad m-tt-id-iniɣ. D acu, chaque fois, ur ẓriɣ ara ayɣer sseḍḥaɣ. D acu-tt? Mata tesɛeddiḍ lbak. Akken i t-sɛeddaɣ ula d nekkini. Dinna qqareɣ ula tura di la fac. Donc nniɣ-as, ma teḥwaǧeḍ-iyi yid-neɣ, aql-i dagi ad kem-ɛawneɣ. D'accord, merci. Atan, atan teqqim-d ar ɣur-m. Ayen i teḥwaǧeḍ, aql-i da. D'accord. Ttḥadar iman-im. Ma ḥwaǧeɣ-k ad k-in-sawleɣ. Salut. Tanemmirt. Allô? D acu? Ḍebber aqerruy-ik ansi ara tent-id-tjabeḍ. Bɣiɣ ad taɣeḍ akk ayen i d-yewwi tameddit-agi. Nniɣ-ak ḍebber aqerruy-ik. Tameddit-agi ad tent-taɣeḍ. Ur ilaq ara ad ɣ-truḥ l'affaire am tagi. Meqqret. Aya ar tmeddit. Aya nɛeddi. Aya. Aya, na. Sagi d keččini daɣen. A weldi, bɣiɣ ad zdiɣ yid-k yiwet n lbaḍna. D acu kan d-yettaṣaf fell-i. Imeddukal ayen llan, ɣala, ḥku-d. A weldi, ɣef yiwet n teqcict. Ulac acu yellan gar-i yid-s, tettɣiḍ-iyi meskint d axeṣṣar. Tettɣiḍ-ik? D tamuḍint, neɣ? Xaṭi, mačči d tamuḍint. Mi wellah ar iyi-tettɣiḍi, tejreḥ ul-iw. Iwacu? A weldi, meskint d tagujilt, u baba-s d yemma-s llan. Rnu aseggas-agi ad tesɛeddi lbak. Syin i d-nɛedda ɣilas, teẓriḍ la pression n lbak. Ah, tura cfiɣ. Thedreḍ-iyi-d déjà ɣef teqcict-agi. Tin? U tbedreḍ-iyi-d awal-agi n lemɣiḍa. Nɛid kan d abeddel kan tbeddleḍ isem. Maɛlic, maɛlic. Anwa d win ur nesɛi tuccḍa? D win ur nettasem? Neɣ d win umi yekcem isegmi ṭṭulḍa? Ha? Tbeddleḍ-as daɣen. À chaque fois i d-ḥkuɣ lḥaǧa, tbeddleḍ akken nniḍen, ha? Zid ɣilas ččaw da i d-ḥkuɣ acemma. Ḥader refdeɣ akarṭab-iw ad ruḥeɣ. Sla. A Sifaks! Ula d nekk ɛyiɣ mliḥ. Ihi ma bɣiḍ ad teẓreḍ, nekkini yebda-d fell-i lḥerṣ si tura. Ihi akka, ar azekka ncallah. Aya ṣaḥ, ar taswiɛt. Kud akka thedreḍ a Kahina? Akked temdakelt-iw ayi. Hey, la thedreḍ akked temdakelt-im, akka teqqimeḍ dagi weḥd-m? Ɣef annect i d-tufiḍ a heddreɣ, d ɛeggu kan i ɛyiɣ. Ula ar temkarḍit, kkreɣ zgelli ad ruḥeɣ, ɛedzeɣ uɣaleɣ-d. Hey, ur tteffer ara fell-i, mačči d lehlak i thelkeḍ. Xaṭi. Iḥeqqa bac am d-iniɣ. Mugreɣ-d mmi-s n xalti-m Taseɛdit, Sifaks. Ini-k ma nebɣa ad tt-ɛawneɣ di lbak a yelli? Ula d nekk yenna-yi-d. Ihi anef-as ila kem-iɛawen uqcic-nni, xaṭer iḥerc mliḥ di leqraya. Ar deqqal ad waliɣ. Ayi, acu i d-tewwiḍ? Tḥewwseḍ kan ɣef tɛebbuṭin. Ttaseḍ ara tɛawneḍ yemma-m di tkuzint, ha? Mi d-heggaɣ di ṭṭabla, ad teẓreḍ d acu d-tewwi yemma-m. Acḥal tḥemmleḍ timuffirin, ayi? Aya, kker ad kem-ɛawneɣ ciṭ, kker. Aḥric, kker, ay. Ay. Tugiḍ ad tettaxreḍ i lǧerra, wah? Lǧerra-m tessuxleɛ. D tadyant i yellan gar-aneɣ i d-yewwin ar ɣur-m. Ur yelli d acu ɣ-yezdin nekk yid-k. Sel-iyi-d mliḥ, nekk mačči d Ɛebdu. Akken ad tkellxeḍ s tkerkas imwaṭnen. Ad xeṣreɣ fell-am yiwen usiwel. Ad d-tegriḍ gar rebɛa leḥyuḍ. Mačči d nekk i yenɣan Ɛebdu. U ma tesɛiḍ kra n ttbut fell-i, kkseɣ-ak cckal. Ad tendemmeḍ a tamcumt. D kečč ay indemmen. U d kečč i yenɣan Ɛebdu. D nekk i yenɣan Ɛebdu. D kečč, ih. U ttbut. D annect-agi n les menaces i tettmenasiḍ. U teẓriḍ, ayen akk ur nehḍer, yettwarujistri. Ih. Ad d-nemlil. Mi la kem-itteryel, nekk d waɣzen. Allô. Azul a tarwiḥt. Ur kem-yuɣ wara. I Dda Ziri amek yettili? Akken kan. Acu ara txedmeḍ? Akka, ciṭuḥ am in-ɛawdeɣ. Azul a Tinhinan. Azul. Acu k-yuɣ? Ur ddin ara lumuṛ akken bɣiɣ. Nnan-iyi-d yemmut Ɛebdu. Yemmut Ɛebdu? Amek? Ur ẓriɣ ara amek akka yettukellex. Ur ẓriɣ ara. Acu ara txedmeḍ? Akken yebɣu yili tḥerceḍ di ddunit, ad d-yas wass ad tettukellxeḍ. Ṣṣeḥ. Meɛna wehmeɣ amek akka yemmut. Amek tesliḍ d akken nɣan Ɛebdu? Ẓriɣ. Tidyanin am tigi ttwafarent ara. Iḍelli kan la yettegla deg yinna. Ass-agi, d tikswa-nneɣ. Ad nruḥ ad nɛeddi ar umkan-nni i nwalef nettɣama deg-s. Tixer seg umkan-agi. Ḥebseɣ ṛṛuḥ ar din. Ttafeɣ kra lɣaci dinna u yettawi-yaɣ lxaṭer. Akken tebɣiḍ. Ini-yi-d, mazal-ik tettɣimaḍ akked werbaɛ-nni? Ḥebseɣ-ten akken ma llan. Ḥemmleɣ akk ad bɣun d-ddawaren. Xaṭer ɣef wacu heddren, ḥemmleɣ ara nekkini. Tesɛiḍ lḥeqq. Surtout, surtout Naṣer. Mazal-it yettban-iyi-d am ugrud. Yugi akk ad ibeddel. Akken ma llan akk kifkif-iten akk. I Murad yeɛni ixuṣ. Ad yeṭṭef yiwen, ad ten-izuɣer akken ma llan. Allô? Amek? Rǧu, ssiwel kan, sefhem-itt, ssiwel kan. I tura amek? Anda telliḍ keččini? Qqim dinna, atan ad nruḥ, qqim dinna. Ur bɛideɣ ara, qqim din. Iyyan, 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 iyyan. D acu yellan a Muḥ? Tura ad k-sfehmeɣ, ur bɛideɣ, ṛuḥ, ṛuḥ. Azul fell-ak ay Akli. Amek akk i tella tmurt? Ça va, alḥemdulillah. Sslam ɛlikum. Awa, ssmana-agi d-iteddun di lehna nruḥeɣ. Ad nwet aɣettu. Anwa anamek? Ih. 20 yum-agi tewwin ar Fransa ad idawi. Amek? Anwa i k-d-yennan akkagi? Wellah ma sliɣ. Ih, ma ur teslim ara kunwi di tmurt, anwa ara isel? Ad ɛeddiɣ ɣer tǧaret-ines. Azul fell-ak. Ad tt-steqsiɣ. Tilifun gar-aneɣ. Ad tḥadar iman-ik. Xir a Sifaks, lxir kan a mmi. Ruḥeɣ ad kem-steqsiɣ, ma ur m-d-tsawel ara Nna Wrida? Ur yi-d-tsawel ara. Sifaks, nṭeq, acu tt-yuɣen? Sawlen-iyi-d di taddart. Acu i d-nnan? Acu yellan a yyi? A Sifaks, kemmel awal-ik a mmi, d acu? Tesxelɛeḍ-iyi. Nnan-iyi-d, Acu k-yuɣen a Sifaks? Yemmut Nadir. A Sifaks, acu n lexbar i k-id-tewwiḍ ṣṣbeḥ-agi? Teẓriḍ amek akka theddreḍ? Nekkini mi d-usiɣ ɣer ɣur-m ɣileɣ teẓriḍ, puisque d taǧaret-im. Anda ṣerɣ am ula d tilifun akken ad s-sawleɣ, ur sɛiɣ ara tilifun-is ad s-sawleɣ. Ad ɛawdeɣ ad sen-sawleɣ ɣer taddart. Ma lak lexbar am-t-id-awiɣ. Di leɛnaya-k a Sifaks, ad rǧuɣ ma tesɛiḍ lexbar awi-t-id a mmi, di leɛnaya-k. Ulac uɣilif. Ya Wrida a weltma. Ya Wrida, acu kem-iṣebbren ɣef imi mḥac yiwen lwaḥid i tesɛiḍ. Ya Wrida. Ya Wrida. Ya Nabil. Kayna. Kayna. Ini-d tura d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wazal-is? Lehḍra-agi mačči n tilifun. D'abord, anwa i k-d-ifkan uṭṭun-iw n tilifun? Ɛeddan sin iseggasen yagi ur nemyuggar ara nekk yid-k. U seg wass-nni ar ass-a, beddleɣ aṭas les puces. Ifka-yi-t-id Rasim. Rasim ur tessineḍ a win iqerben ar Ḥakim, yenna-yi-d wala akked menhu. D acu i tebɣiḍ ar Ḥakim? Tinhinan. Akked Ḥakim-agi tleḥḥu neɣ ala? U iḥemmel-itt aṭas. Amek i tessneḍ Tinhinan kečč? Aql-ik ad tkecmeḍ asermi yeḥlal. Teẓriḍ d acu-t Ḥakim neɣ ala? Ḥakim-agi ur t-ssineɣ ara. Mi Tinhinan, ḥkiɣ-d fell-as Ṭafu. U yenna-yi-d nettat akked Ḥakim ɛedlen. Bon. Aql-i ad k-d-selleɣ. Ini-d d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ay d-iniɣ, heggi iman-ik. 28-agi Tinhinan akked Ṭafu ad zewǧen. Amek? Akked Ṭafu? Aql-ik tettlaɛabeḍ s tmes. Yernu ad k-ṣṣreɣ. Ma yella kra yellan gar-awen kečč d Ṭafu, Mačči s teḥkayt-agi ara terreḍ ttar-ik deg-s. Ad k-d-qqareɣ d tidet i k-d-nniɣ. 28-agi yeqreb, ad twaliḍ s wallen-ik. Ṭafu tessneḍ. Ḥakim ur t-tessineḍ ara. D acu i k-yewwin ad tcebbkeḍ gar-asen? Ccmata. Ɛla ǧal n Ṭafu qrib yenɣa Ɛebdu. Ɛebdu yemmut. Wissen ma teẓriḍ neɣ ala? Ẓriɣ. Oui, anɛam a Cahra. Oh, tenɣiḍ-iyi s ɛemmi-m-agi nekkini. Ur stufaɣ ara i m-d-nniɣ sɛiɣ lecɣal. Isawel-as i Yanni. Ah, a m-in-ɛawdeɣ après. Ṣbaḥ lxir a Dda Kamal. Azul. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ur teẓriḍ ara melmi ad d-awin Nabil? Ass-agi ad d-leḥqen. Yerna d nekk ara iruḥen ɣer l'aéroport ad ten-id-awiɣ. Msakit, wellah ar iyi-ɣaḍen. Wissen amek ara teḍra yid-sen. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Ɛli? Ɛni ur tesliḍ ara? Ssawlen-iyi-d di tmurt yemmut Nabil. Amek? D lewhayem. Zik qqaren-ak d laǧel i ineqqen. Tura yuɣal d iles. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? A si Fax, in-asen i wigad-agi, Nabil yexdem opération, atan igerrez. Yemmut ara Nabil? Skiddibeɣ ihi. Suref-iyi a Dda Kamal, ur bɣiɣ ara k-ddiṛunjiɣ. A si Fax, nekk ur stufaɣ ara. Tfehmeḍ? Leɛca msawaleɣ akked baba-s Mennad, yenna-yi-d atan igerrez. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Dda Kamal. Ccwi imi d-tusiḍ, niqal ɛewqeɣ amek ara s-xedmeɣ. Ula d Kamal sawleɣ-as, yenna-yi-d ur zmireɣ ara ad d-aseɣ, aql-i beɛdeɣ. Terriḍ yeṭṭes meskin. Akka. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Amek? Qrib aseggas-agi ad d-tuɣaleḍ, siwa snat tikwal i d-tusiḍ ɣer weltma-m. Ah? Dayen, ulac lweqt. Yah, ulac lweqt, ah. Axaṭer nnan-am di tqernit n ddunit i zedɣeɣ. Ulac akk ttawilat usiweḍ ar dagi. Suref-iyi a weltma, d ayagi i k-id-ufiɣ am d-iniɣ. Yečča-yi lxiq a tarwiḥt. Ass kamel gar rebɛa leḥyuḍ. Wis rebɛa atan ad t-twaliḍ. Lukan i yi-d-inin ddwa-s d ayefki d tsedda, ad as-t-id-awiɣ. Akka. Mkul yiwen anda i tent-yuɣ. Wa di tezmert, wa di lehna, wa di sɛaya. Ulac wi tt-yufan akken yebɣa. Akka. Ayen i yi-yuɣen nekk, siwa Rebbi i t-yeẓran. Oh, tneqqeḍ-iyi ma d-teqqareḍ akka. Aql-i am win izegren ajajiḥ tmes. Rɣiɣ, yeknef wul-iw ar daxel. Ttɛeggiḍeɣ, ulac wi yi-d-yeslan. Qqareɣ-as amar ad afeɣ tafat. Iwacu tesberbreḍ akk akka asigna ɣef tudert-im? Anda i ilaq ad tferḥeḍ, ussan-agi d tameɣra-inem, kemm aql-ikem ad tettruḍ, armi i tettruḍ yid-m. Aha tura dayen, ah. Dayen, suref-iyi, yeččur wul-iw. Nniɣ-am, imi i d-tbedreḍ dɣa tameɣra. Tenniḍ-iyi-d di tilifun ur iḥedder ara Kamal. Ur iḥedder ara. Yenna-yi-d sɛiɣ ccɣel yerna mačči d ayen i zemreɣ ad t-zegleɣ. Ṣafi, Kamal-agi ur t-ttissineɣ ara. Wellah ar akken waqila ur yektib ara temyussanem. Asmi n tmeɣra-inu, d kemm i ulac. Asmi n tmeɣra-inem, d netta i ulac. Acu a Si Fax, lxir kan? Ur xelɛeɣ ara a Nna Lwiza. D isallen i m-d-wwiɣ ɣef Nabil. Ur yemmut ara. Acu, ur yemmut ara? Ur yemmut ara, yeffeɣ fell-as uxbir di taddart. Ya Rebbi, ḥemdullah. Mmugreɣ-d sgelli Dda Kamal. Yessawel-as-d Dda Mennad. Yenna-yas-d tameddit-agi ad d-awḍen di lehna. Ya Rebbi, ḥemdullah. Amek i zemren lɣaci ad d-ssufɣen lexbar am wagi? Amek i zemren lɣaci ad sfilliten i uqerru s lmut? Amek, a mmi? Akka a Nna Lwiza, lɣaci zemren i lhemm. Di leɛnaya-m, ini-as i Kahina, ufiɣ-tt-id sgelli tettru. Ur ttagad ara, attan truḥ ar tesnawit, ma d-tuɣal ad as-iniɣ. Meskint acḥal tḥemdit mačči d kra. Ya Rebbi, ḥemdullah, ya Rebbi. Ttḥadar iman-im a Nna Lwiza. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa s lexbar-agi i d-tewwiḍ a mmi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ad k-yessefreḥ Rebbi a mmi, ad k-yessefreḥ Rebbi, amek akka i yi-tesferḥeḍ ass-agi. Ya Rebbi, ḥemdullah, ya Rebbi. Ya Rebbi, Nabil a mmi, ya Rebbi. Anɣar, acu kan leqraya n wass-agi? Iṭij am wagini, lbanun zgan da. Telha la journée-agi, ṣaḥ. Ack-itt, ihi ad nernu cwiya, nruḥ ad nefter, ah? Ad txellṣeḍ. Ass-agi kan, twalaf ara. Ok, acu, pizza. Ah. Cwiya pizza. Attan Tamila. Ah, d nettat, ah. Wa Tamila, ad teṭṭerasiḍ din. Ifk-ik-id Rebbi. Lxir fell-awent. Ẓid ifk-ik-id Rebbi. Deg ṣṣbeḥ ad tḥewwiseɣ ɣef Sirta, ma n tilifun deg lat yexsi. Ẓid anda. Ssiɛqa, aql-i ferḥeɣ, ɣileɣ fell-i ara tettnadiḍ. Ma Sirta, attan kan comme d'habitude, di temkarḍit. I keččini acuɣer ɛni ad tḥewwiseɣ fell-ak? Yeɛni tefkiḍ-iyi-d une bonne idée, wellah ma xemmeɣ ad tt-afeɣ dinna. Ih, ma keččini uḥwaǧeɣ kan d azemmeɣ ad k-id-afeɣ. Wali tura, ṣafi teḥwaǧeḍ-iyi ula d nekkini. Iyya, na. Ttɛawadeɣ. Iyya, na kem-safeɣ. D acu kan nekkini ur ttedduɣ ara ɣer temkarḍit. Ayɣer? Yella labɛaḍ i yellan dinna kan tebɣiḍ ad twaliḍ. Teččureḍ d awal, ah? Iwacu, sani, ayɣer? Iyya, leɛnaya-m, zuzneɣ kan s tsusmi-inem. Amek? Ṣafi nekkini ad k-zuzneɣ s tmusni-inu. Ẓriɣ dqiqa ur tt-id-rnuɣ ara dagi, nekk keččini c'est pas la peine ad tedduḍ yid-i, tfehmeḍ? Wellah ar yecki-kem. Tegguleḍ ur d-ternuḍ awal, mbeɛd terniḍ-d 400. Truḥ. A Tamila, d aqeṣṣer kan. Rǧu.